Чӑваш Ене ҫичӗ мӑйракаллӑ транспорт ҫитрӗ. Республика хыснинчи укҫапа 21 троллейбус туянма палӑртаҫҫӗ. Вӗсене республикӑри транспорт управленине нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗччен илсе ҫитермелле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ. Ретре ҫичӗ троллейбус тӑрать. Горожанин транспорт Чӑваш Еншӗн ют мар. Юлашки ҫулсенче хула урамӗсемпе ҫакӑн евӗр троллейбус нумай чупать. Чарӑнура салон аялалла анать. Сусӑрсен е пӗчӗк ачасен кӳмине антармалли ятарлӑ пусма пур. Руль тытса пыраканшӑн та чӑн ырлӑх. Алӑк мӗнле хупӑннине, уҫӑлнине водитель экран ҫинче курса тӑрать. Кунта пӗтӗмпех автоматизациленӗ. Двери пока полностью не закрыты, троллейбус не двигается. Ага. Пока троллейбус полностью не останавливается, двери не открываются. Ага. Вот как нажимать. Сӑнав камери пур, кондиционер та ӗҫлет. Троллейбус линийӗ ҫук вырӑнта мӑйракасене антарса та кайма пултарать. 20 ҫухрӑм ытла ҫапла ҫӳреет вӑл. Ҫӗнӗ троллейбуссемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлрах водительсене. Кам хӑйӗн машинисемпе ҫӳрет, ҫӗнӗ троллейбуспа ӗҫлеме тата ҫӑмӑлрах вӗсене, потому что ҫӗнӗ троллейбуссен управлять тума газ педалӗсене, рульсем ҫӑмӑл, ҫавӑнпа вӗсемпе ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах вӗсене. Киввисемпе ҫӳрни йывӑртарах, вӗсем йывӑррӑн пыраҫ, а ҫӗннисем ҫӑмӑллӑн пыраҫ, хуллен тапранаҫ. Ҫынсене салонта мӗн тумасӑр, ҫынсем салонта спокойно тӑрса пыраҫ и тормозит тунӑ чухне плавно тормозит. Салонри пӗр тӑваткал метр ҫине пилӗк ҫынран пуҫласа сакӑр ҫын таран вырнаҫать. Чарӑнуран чарӑнӑва пӗр вӑхӑтра 100 ҫын ытла ҫитеет. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Чӑваш Ене пурӗ ҫакӑн евӗр 153 троллейбус ҫитмелле. Вӗсем ытларах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара пӗрлештерекен ҫӗнӗ маршрут ҫинче ҫӳрӗҫ. Ҫавӑн пекех ытти ҫул ҫинче те ҫӗнӗ транспорт курма пулӗ. Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевидени.